Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩna ũkethya wa mũkata, nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo wa kĩokonĩ. Ũmũnthĩ twĩ wa kwambĩlĩlya matukũnĩ 27 mwei wa 7 mwaka wa 2026. Twambĩlĩlya, mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nũwetie kana maũndũ ala maendeeye vaa nthĩ ya Kenya nĩmaetete ũalyũku na kũalyũla ilĩko sya ene nthĩ kũmanya na kũeka kũsesengwa na malĩ yoo, ĩngĩ kũmanya ũthasyo woo kũkwata maendeeo. Aineenea ũthaithinĩ kanisanĩ wa Faith Baptist Presbyterian Church kũũya Seikuru, Mwingi ya ĩũlũ, Kalonzo nũwetie kana kwĩyumya kwa amũika ma Gen Z kũkitĩa nthĩ ya Kenya mwakanĩ wa 2024 nĩkw'o kũetete mawalyũku aya, yu aikũlya atongoi kũtongosya na ngelekany'o na kwĩyumya kũthũkũma ene nthĩ. Osea Kĩmanzĩa na maũvoo. Seikuru kĩlio mbungenĩ kya Mwingi ya ĩũlũ, Kalonzo nĩwaweta kana yu kumana na maũndũ ala methĩĩtwe maikũmbĩla nthĩ ĩĩ ya Kenya, nĩmaalyũlĩte Kenya kwa kũvingũa ilĩko sya ene nthĩ, kũmanya ũthasyo woo kũkwata maendeeo kuma kwĩ silikalĩ, kũatĩanĩa na katiba, o ta ũu kũlea kũsesengwa kwa ũlaisi. What is happening in the country is revolution. Mapinduzi, majira, vile pasta ameongea, majira yamepinduka, hewa imepinduka. Huwezi kamwe wewe kuamini kwamba utanunua kura ya mtu wa Kenya. Haiwezekani. Wakenya wameelewa kwamba kumbe ile pesa unawaonga nazo ni zao. Wameelewa hiyo. Wakenya wameelewa kumbe haki ya kupata maendeleo ni haki yako ya kikatiba. Wamejua hivyo. O wĩ o vo, Kalonzo aikathĩa kwĩyumya kwa amũika ma Gen Z kũkitĩa nthĩ ĩĩ ya Kenya, aiweta kana nĩmo maetete mawalyũku aa kwĩ ene nthĩ, ala ũkũweta ta mavingũĩte metho ma ene nthĩ aingĩ. Lazima tushukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo mawili. Tokeo la kwanza, watoto wa Kenya hii, Gen Z, Mungu akawafunulia, akaweka nguvu ya kiroho na akili, wakasema, "Nyinyi mumeharibu nchi yetu." Wakachukua bendera ya Kenya, wakachukua chupa ya maji na simu. Na hiyo peke yake wakaleta sifa duniani kote, the Gen Z revolution. Ndio wakati moja Ruto akakasirika na hao akaenda kutafuta, akatafuta Raila. Lakini wale watoto, tukio hilo ndilo ambalo limezaa Ol Kalou. Hawa watoto ndio wamezaa. The same Spirit of God, the living God, is what has now descended on the people of Ol Kalou. It is revolution time. Kavindanĩ kau, Kalonzo aikũlya atongoi kũtongoesya kwa ngelekany'o, kũthũkũma ene nthĩ vate kwĩyenda, ainengane ngelekany'o ũtongoi wake na silikalĩ ya mũsumbĩ wa tene mũtũtia Mwai Kibaki, aiweta kana nĩmaetie maendeeo kwĩ ene nthĩ vate kwĩyendeesya. Kiongozi ni yule anafanya haki. Na nyinyi ambao mnataka uongozi, please learn by example. Do justice. Wewe jinyime kwanza ndio uheshimike. Mimi nikiwa na Kibaki ndio tukajenga barabara ya kutoka Thika Nairobi, Thika Highway. Lakini Kibaki alikuwa hataki kitu kuitwa jina yake. Nilienda mimi siku moja na Ambassador Muthaura, Head of Public Service, tukauliza Kibaki, tukubali tuite hii barabara kutoka Nairobi, 'cause iko na eight lanes, tuite Kibaki Super Highway. Kibaki akaniangalia, akaniuliza, "Vice President, huko hiyo maana hii barabara inaenda, hakuna jina?" Nĩ ripoti ya vilingi wa maũvoo kuma va kanisanĩ wa Faith Baptist Presbyterian, Seikuru kĩlio mbungenĩ kya Mwingi ya ĩũlũ kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. President William Ruto nĩwaisye kana ũw'o ti kĩndũ kyaĩlĩte kwĩthĩwa kĩineenanĩw'a kana mũuo nĩ wa lasima kwĩ nthĩ ya Kenya. Aineenea kũya Chamagoro, Teso South, kaũndĩnĩ ya Busia, Ruto nĩwĩkĩĩthĩisye Akenya kana kũkeethĩwa na ũsakũani wa mũuo 2027. Aiweta silikalĩ nĩkwĩka ũndũ vatonyeka kwĩkĩĩthya nthĩ yĩinathingithĩka. Aiweta nĩmekũminana na mbũlĩli na ila mũno syĩvithĩte ĩsyĩtwanĩ ya maandamano. Kavindanĩ kaa twelekele ũsakũaninĩ mũnene mwaka tũendete na syĩko sya ũvungũlu wa mũuo siendee na ũkũsĩĩwa kumana na makundi ma mbũlĩli. Yu President William Ruto nĩwaĩkĩĩthisye Akenya kana ũsakũani ũsu ũkeethĩwa wa mũuo. And I agree that peace is not negotiable. All of us, irrespective of who we are, our persuasion, our political leaning, whatever it is that we believe in, we must have a peaceful nation. I want to assure you, as the people of Kenya, that we will have peaceful elections next year. Elections come and go. This nation must remain firm and united and stable. Kwa hivyo, we are going to do everything possible to make sure that this nation is stable. Aineena kavindanĩ kala watongoesya kyathĩ kya kwilĩlwa moko kwa Doctor Vitalis Ekuru kũtw'ĩka bishop wa kana wa kanisa wa ACK Diocese ya Katakwa kaũntinĩ ya Busia, President Ruto ĩngĩ nĩwathingĩlĩla kana silikalĩ nĩkũminana vyũ na mbũlĩli. Tulikuwa na mchanganyiko kidogo hapo nyuma, wakati mambo ya uhalifu ilizidi, na hatukukubaliana kama taifa, hii uhalifu tutakabiliana nayo namna gani? Kwa sababu mara tulikuwa tunawaita hawa ambao wanaleta fujo, wanachoma mali ya watu, wanaharibu biashara ya watu, tunasema hawa watu wasiguzwe, ni watoto wetu. Lakini tumeona ile hasara inapatikana. Sababu wamegraduate sasa kutoka maandamano, wamekuja wakakuwa goons. Wanaleta fujo kila mahali. So, tumekubaliana hawa goons tuwashughulikie wote. Hakuna mtu ataruhusiwa kuendesha uhalifu na kuharibu amani katika taifa letu la Kenya. Kavindanĩ kau, Ruto nĩwenda atongoi onthe manewe mwanya wa kwĩyĩelesya kũla kwĩ ene nthĩ, ĩndĩ amenda atongoi aa mekĩĩthye mũuo kavindanĩ kala matwaĩĩsye mbũmbano sya kĩũteti. Kila kiongozi apatiwe nafasi ya kujieleza. Wale wenye wako na ajenda, waeleze ajenda zao. Wale wako na mpango, waeleze mipango yao. Wale wako na sera, waeleze sera zao. Hata wale hawana mpango, hawana sera, hawana ajenda, pia wapate nafasi ya kuzungumza. Lakini sote tuhakikishe ya kwamba tuko na amani. That is what we must do. And that is going to be the position of the government of Kenya that I lead. Kwa hivyo, tuendelee namna hiyo na tushughulike na mambo ya maendeleo na umoja wa taifa letu la Kenya. That is our commitment. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ Karo wa Mũnyoki. Mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nũvũthĩĩisye minista mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen kwa kũlikya ũteti maũndũnĩ ma ũsesei vandũ va kũminana na mbũlĩli. Aineenea kanisanĩ wa Katoleki wa Saint Teresa kũũya Imenti, kauntinĩ ya Meru, Gachagua nũwetie atandĩthya ma nza maina ũsesei wa ũtwaĩĩsya ũtandĩthya. Gachagua ĩngĩ ayumanĩa ũneeni wa minista wa ũiiti Aden Duale kwa kumya ndeto sya kĩvũthya kwĩ mbaĩ ya Kĩĩmanĩ. Susan Kavili ena maũvoo. Mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwamũkosoa minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen kwa kũtwaĩĩsya siasa vandũ va kũthĩnĩkĩa mbũlĩli. Aiweta ũvungũlu wa mũuo ta wĩkinyĩĩe mũno vaa nthĩ ya Kenya. Angalia hii mambo ya goons. Tuko na waziri for goonism and coordination of state terror. You cannot tell the difference between the police and goons. Kazi yake ni kupiga kelele kwa mikutano. Waziri wa usalama tangu independence hawaongeangi. Ulisikia Michuki akiongea? aliyekuwa anaongea tu once, na akiongea inafanyika. General Nkaissery haongei, Matiang'i haongei. Huyu ni kelele kwa mikutano. Goons are everywhere. Ona ũu wĩ o vo, ndongoi ĩĩ ya DCP nĩyaendeea kũmũtũla mũtĩ minista wa ũima wa mwĩĩ Aden Duale kwa kũtũmĩa kĩthyomo kĩte kyaĩlu kwa andũ ma Mount Kenya, aithingĩlĩĩla kana wendi woo nĩ kwĩthĩwa na ngwatanĩo. Si ametuita mafisi? Basi, mafisi mkuwe tayari. Na mnoe meno. You don't abuse a respected community like the people of Mount Kenya. This is a very respected community that works hard, that has dignity, that has pride. And that is why we want to thank the people of Ol Kalou for restoring the dignity of the mountain people. Hata ungetufanyia mambo ingine yote, but don't abuse us. Aineenea kanisanĩ wa Saint Teresa Catholic kauntinĩ ya Meru, Gachagua nĩwamweta President William Ruto ta mũsumbĩ wĩthĩĩtwe ayosa ĩvaki kũtwaĩĩsya mĩlati na mbee, vala wasya Mũsumbĩ Ruto anendaa silingi bilioni 3 kwĩtĩkĩlya kũendeea kũthũkũma kwa vandũ va kũvundĩsya ita sya Uingereza kana Batuk. Hii Kenya yetu iko na shida. Mambo ya ufisadi imezidi. Too much corruption. Huyu William Ruto ataingia historia ya Kenya kama rais mfisadi zaidi tangu 1963. Wameanza kuitisha hata wazungu hongo. Wazungu weupe. Na hii Ruto na watu yake hawajui wazungu. Hii wazungu mambo ya hongo hawataki. Si kama sisi. Sasa pale Nanyuki pale, iko training hapo ya wazungu. Imekaa hapo miaka mingi. British Training Unit. Inaitwa Batuk. Sasa huyu Kasongo na watu yake, kwa sababu ya ufisadi, saa ile imesemekana contract ikuwe renewed, the Committee of Parliament for Defence and Foreign Relations, the chairman is called Nelson Koech, ni mtu ya Kasongo. Ameambia hii wazungu, "For us to renew the contract, we want 3 billion shillings." Wakule moja, bilioni 2 wapelekee Kasongo. British have said they cannot pay a bribe to William Ruto and Nelson Koech so that they train our soldiers in Kenya, so that they help us in counter-terrorism. Ĩtina wa ũthaithi, mũtongoi ũũ nĩwaendeea na kũtwaĩĩsya mbũmbano sya kĩũteti isionĩ kĩvathũkany'o sya Meru. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Susan Kavili. Ĩkundi ya kĩũteti ya Linda Mwananchi kwa mũthenya wa kelĩ nĩyambie kambi ĩlembetanĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua nthĩ ya Kenya, na vala matongoew'e nĩ seneta wa kaunti ya Ilovi Edwin Sifuna matwaĩĩsye ũmbano mũnene wa wanda kĩwanzanĩ kya Posta kauntinĩ ya Bungoma. Atongoi aya maineena nĩmawetie kana yu kyalo kya Edwin Sifuna kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident nĩkyambĩĩie na kĩeleelo nĩ kũmwĩnũkya President William Ruto. Maithingĩlĩĩla kana nĩmeũthi ũkwatana na atongoi angĩ nthĩnĩ wa ngalĩko ya ũlei, o tondũ Mwaka Mweũ ũkũtũelesya. Kĩuutani. Makili ma ene nthĩ kaũndĩnĩ ya Bungoma mayumĩlya kũmathokya atongoi ma ĩkundi ya kĩũteti ya Linda Mwananchi, matongoew'e nĩ seneta wa kaũnti ya Ilovi, Edwin Sifuna. Sifuna aineena ũmbanonĩ ũũ na ũla wĩ wa kũsyoka mũsyĩ kwake, nĩwonany'a mea ma kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident mwakanĩ twathi, ayĩvĩta kũmwĩnũkya President William Ruto. Munanichocha. Munanichocha. Hii ni moto ya masakari. Ni ya masakari. Ni ya magazeti. Nitageuka nikute mmehepa. Tuende mpaka mbele. Tuende mpaka mbele. Tuende mpaka kwa debe. Tukutane na huyu mtu mundu. Watu wa Bungoma, niwaulize, mnataka Sifuna apewe kiti gani? Mnataka apewe kiti gani? Mnataka apewe kiti gani? Nataka mseme kwa sauti, Kasongo asikie. Mnataka apewe kiti gani? Na nimekuja Ndongoi ingĩ na ila siũkwata mbau Sifuna nĩsyaweta kana ĩkundi yĩĩ ya Linda Mwananchi yĩthĩwe yũka vamwe na kũkwatĩanĩa na ngwatanĩo ya ũlei, kũneenany'a na kwalany'a nzĩa sya ũsinda ũnyuvani ũkĩte. Na sisi tunasema hivi kwamba Sifuna atatafuta marafiki, lakini atatafuta marafiki kama yeye pia ni presidential candidate, akae na wengine kama ni candidate. Twende kule Nyanza, tuombe wale Wajaluo kura, wanakupenda. Tuombe wale wa Kisii kura, wanakupenda. Tukitoka hapa, tukiwa Kisii, tuongeleshe Matiang'i, tukae naye chini. Tukitoka hapo, twende kule Eastern. Wakamba wanakupenda. Tuongeleshe Mheshimiwa Kalonzo, tukae chini, tusikizane. Tukitoka hapo, twende kule mlimani. Tutapata Riggy G. Semeni Riggy G. Riggy G ria. Riggy G ra. Riggy G team. Riggy G tear gas. Ndilivoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Mũmbunge wa Kitui Central Makali Mulu nũviaie ĩtheka maũsũngĩo ma ũkunĩkĩli wa TIFA kũkonĩa ũla wĩna ũatĩĩi mũnene ĩsembanĩ ya ũpresident ũla ũnonanĩtye President Ruto atongoetye na kĩlungu kya 24 ĩũlũ wa 100, nake Kalonzo na kĩlungu kya 13 ĩũlũ wa 100. Yu Makali asya ũkunĩkĩli ũũ nĩ wa kwasya Kenya no ũkunĩkĩlĩtwe na ũteti. Ayasya kana ũkunĩkĩli ũũ ũikũendany'a nũndũ maũndũ ma ũteti mailyĩ kwa oyu. Aineena ĩngĩ, Makali nũkũlilye vatonyeka ata Kalonzo akethĩwa na ũatĩĩi wa kĩlungu kya 13 ĩũlũ wa 100, vala mbeenĩ ũnaĩ na kĩlungu kya 25 ĩũlũ wa 100. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Mũyumba wa Kitui kya Katĩ Makali Mulu nĩwavũthĩĩsye vanene ũkunĩkĩli ũla wĩkiwe nĩ ikundi ya TIFA ĩla yonanisye nguma sya mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka syendee na kũtheea yasianywa na ũkunĩkĩli ũla wekĩtwe mweinĩ wa katatũ, vala Kalonzo Musyoka waĩ na nguma sya kĩlungu kya 25 ĩũlũ wa 100 aatĩĩe President William Ruto. Ũkunĩkĩli ũla wĩkiwe nĩ ikundi wonanisye kana Kalonzo yu akwete kĩlungu kya 13 ĩũlũ wa 100, kĩndũ kĩla Makali waleana nakyo na kũweta kana ũkunĩkĩli ũũ nũlikĩlĩĩlwe nĩ silikalĩ no kana kũtheesya Kalonzo na kũkiakisya silikalĩ na mũtongoi wayo President William Ruto no kana oneke nĩwe wĩna nguma ila mbingĩ. Inyuĩ nĩmũnoonie mu wa katatũ? Kĩndũ kĩtawa opinion polling kĩneekiwe. Mwĩsĩ opinion polling nĩ kyaũ? Nĩ survey. Andũ ma Kenya manakũlw'a ũketha nĩmũkũnaa siasa sya ũsumbĩ, mũkũnĩa ũ? Mwei wa katatũ manasya makũnĩa Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka, 25 kwa ĩla 100 manasya makũnĩa Kalonzo wa Musyoka. Na ethĩa Kalonzo wa Musyoka atiĩtwe nĩ Mheshimiwa Rais na kaindo kanini, nĩkyo mũnonie kĩu. Mwĩai nĩsitangaswa. Ai mekie ĩngĩ. Masya Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka nĩumie 25%, oka 13%. Ũno ũtonyeka myei ĩlĩ. Makali enda Akamba maikathingithw'e nĩ kĩu na kwĩyũmbany'a kũũngama na mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka ũnyuvaninĩ mũnene ũla ũkĩte mateũlulutĩkw'a nĩ kĩla wakĩweta ta nzũ sya Kalonzo. So we want to say this. Some of us are experts in this field of opinion polling. As somebody who has done statistics to the highest level, it is not possible to get results like we saw yesterday. And we know very well it is the government playing around with the figures so that they send a certain impression. Tunawaonea 18. Tunawaonea nini? 18. And we are sure you do whatever you want to do. Akenya makũna kula mevĩndũka. Kana mũvĩndũka andũ maitũ. Mũyenda na mũtayenda, the next president of the Republic of Kenya is none other than Doctor Stephen Kalonzo wao. Twĩ mwa andũ maitũ. Makwenda mara kwĩka ata? Because nĩtwasyo tũkwanĩa tũthi election ĩsu. Mũyumba wa Kitui kya Katĩ enda Akamba mose kula kwa wingĩ na kwĩyũmbanĩsya kyalo kya kũthi na mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nthĩnĩ wa savalĩ yake ya kũlika Ikulu mwaka twathi. No mũvaka twĩyove kavyũ kũlĩ. Kwoou tafadhali twakisye twĩ na kura na twĩ na ivandĩ nĩ kana ngatwĩyũmbany'e kaũ ũsu. Kwoou nyie Makali wa Mũlu nĩngũĩkĩĩa twakũna kĩu nĩtũũthi State House. Inyuĩ mwĩ na mũĩkĩĩo ũsu andũ maitũ? Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ene nthĩ mbee wa 40,000 kuma isionĩ sya Utawala, Githunguri na Mavoko nĩmeĩkwatiw'e ũtetheka na kĩw'ũ kĩseo na kĩtheu kya kũtũmĩa ĩtina wa ũthela kwa mũlati wa ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ wa Utawala. Aineena ĩtina wa kĩkalo na amwe ma ene ianda kĩwanzanĩ kya Little Angels ngalĩkonĩ sya Utawala, minista mũvĩanĩ wa maũndũ ma kĩw'ũ kauntinĩ ya Masaku, Onesmus Mwea Kũyũ, nĩumisye wĩtano kũla kwĩ silikalĩ kũĩkĩĩthya nĩyalilikana na kũendeea kũthĩnĩkĩa mathĩna ma kĩw'ũ ala mekũmbĩlĩte imwe sya soko ila itũanĩe na mũsyĩ mũnene wa Ilovi. Aiweta soko ĩsu ta syĩna namba nene ya ene nthĩ na kĩw'ũ kyaĩlĩte kũkwatĩkana kwa wingĩ. Karo Mũnyoki na maũvoo. Kwĩanana na minista mũvĩanĩ wa kĩw'ũ vaa kauntinĩ ya Masaku, Onesmus Mwea Kũyũ, nĩ kana no maendee na mĩlati yĩ kĩvathũkany'o ya kũnyaĩĩkya kĩw'ũ, no kana kũkitana na mũo wa kĩw'ũ kĩtheu kya kũtũmĩa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o. Tumekuwa na wananchi wa Githunguri, tumeongea, tukajua the costing of the last mile connectivity, na tume agreed that within the 191 courts tutakaa chini na wao on Wednesday ndio tuweze kuona how much we require for every court, so that we resolve that, so that in the next 2 months all the courts should be having water in the next 2 months. O kavindanĩ kau, Kũyũ nĩwamĩkũlya silikalĩ ya ĩũlũ kũlikĩlĩĩla na kũtetheesya kũkitana na mũo wa kĩw'ũ isionĩ kana sokonĩ ila itũanĩe na mũsyĩ mũnene wa Ilovi, nũndũ wa wongeleku wa namba nene ya andũ ala mekwĩkala isionĩ isu. And this is my appeal to the president. There is no Nairobi without Mavoko. There is no Nairobi without Kajiado. There is no Nairobi without Kiambu. Those are metropolis. So when I look at the demand for water in Mavoko is more than 30 cubic in a day. We are only getting 9,000 cubic. We have a deficit of 21,000 cubic. Mũtongoi wa ekali ma Mũthwanĩ Dennis Oyunge, ũla evikĩte kĩkalonĩ kĩĩ, nake nĩwakathĩĩa matambya asu ma kũthĩnĩkĩa kĩw'ũ kĩtheu, aiweta namba nene ya ene nthĩ nĩkũvikĩa kũtetheka. And if this is going to be achieved, this water connectivity for fresh water, I'm telling you, it's a major milestone, not only to our national indicators for access to clean water, even global goals for sustainable goals for clean water to households. Raphael Mutie kuma kampuninĩ wa Mavoko wa Water and Sewage Company nĩwamekĩĩthisye ene nthĩ kana nĩmeũtata ũndũ vatonyeka kũminũkĩlya mĩlati ĩsu ya kũnyaĩĩkya kĩw'ũ vate kũkua ĩvinda yĩasa. And I want to make a commitment as a lead agency, as a lead person in that process, that within the set timelines that we are going to deliver this project and ensure that all those are supposed to get water are connected and we are giving them water. Tumekuwa na shida kubwa. As we all know, maji yenye iko na sodium ya boreholes ni hatari kwa afya ya binadamu, hata kwa ujenzi ya manyumba. We are hopeful that through the grants and through the bodies that are involved, we are going to get a lasting solution na all will be well. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ Karo wa Mũnyoki. Tũisonga na mbee, Doctor Samson Mumo, ũla wĩsĩkĩe ta Vaccine, ũla nĩ mũtai wa maũndũ ma kĩsomo kauntinĩ ya Masakũ, nĩwendie silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kĩsomo kumĩla nesa kũkonya ilovia sya ũkwata mbau masukulu kana capitation. Samson awetie kana masukulu maingĩ methĩĩtwe na ĩvinda yũmũ kwaĩlya kĩsomo kya CBE kumana na kũselew'a kwa ilovia isu kana masukulu kũkwata ilovia nini na kũvalũkya masomo kwĩthĩwa asyai mate na ũtonyi wa kũũngamĩa ngalama ĩla yĩvo. Aneenie kĩĩ ĩtina wa kyathĩ kya ũnenga aũme ma kanisa wa AIC kana CMF a mĩtambonĩ mavalũa ma kĩsomo kya ndĩni. Boni Mũtise na maũvoo. Doctor Mumo aweta kana mũvĩa wa kĩsomo vamwe na silikalĩ nĩvalũkĩte mũno maũndũnĩ makonetye kũnengane ilovia sya masukulu, kĩndũ kĩla kĩkĩte ũmo mwingĩ kwa kũea amanyĩw'a masukulunĩ, na mũno mũno maũndũnĩ ma inengo ĩla amanyĩw'a meũsoma kĩsomo kyeũ kya CBE. Silikalĩ nĩkailĩte mũno katika capitation. Nĩtũkwenda ũtheu mwĩanĩu wa capitation ĩla yumaa ĩkanenganwe masukulunĩ, na kĩla kana na mũsyai wako kana guardian nĩwaĩlĩte kwĩthwa esĩ kailika sukulu na kayuma kaanewa kyaũ nĩ silikalĩ, kuma level ya nthĩ nginya level ya ĩũlũ. mũno mũno kĩsomo kĩĩ kya CBC, kĩla oyu kĩũkumbĩlĩtwe nĩ mathĩna maingĩ ma infrastructure, funding na maũndũ angĩ. Nĩkwĩthĩwa nĩtwonete mathĩna katika co-curricular activities. Syana siitw'ĩka siithi mbee nũndũ sii na funding, kana vaitw'ĩka maũndũ mayĩũkwa nũndũ vaingwa capitation. Silikalĩ nĩ come up clear, tũmanye capitation yĩana ata, na capitation ĩlikaa ĩvinda yĩana ata, na ĩlikaa yĩana ata akauntinĩ ya sukulu. Nĩtũkwenda promotion sya alimũ free and fair, na mũno mũno alimũ ala mastagnatĩte, especially job group C3, ala mastagnatĩte, mũno mũno maika subjected to interview. Nĩmakũlya silikalĩ yitũ ya Kenya through parliamentary committee na through education board syonthe sya Kenya, yitũ ya Kenya ikunĩkĩle mũno interview ila syũkĩte kwĩkwa sya promotion, nĩ kana syĩthwe syĩ free and fair. O ta ũu ena nzama ya kũandĩka alimũ kũĩkĩĩthya kana mĩsaala ya alimũ ndĩnatilwa koti wĩ ĩũlũ. Nĩwenda ĩngĩ maũndũ ma kwambatya alimũ ndeve makunĩkĩlwe nesa na kwĩthĩwa na ũlũngalu na umĩlu mwingĩ. Ũndũ economy yongelekete kana yũkĩlĩte ũlũ, nĩngũkũlya silikalĩ kwĩsĩla William Ruto, mũsumbĩ, nĩ kana increment ya alimũ ĩsiwe nesa nĩ nzama ya SRC yũke yĩ validated kana yĩthwe yĩ na waĩlu na ĩyĩeka ũtaxiwa. It's like give and take. Na kĩu ta vaccine, nye ndiũngama nakyo. Aneena ĩtina wa kũsĩĩa kũnewa mavalũa kwĩ asomi kana atumĩa ma kanisa wa AIC, kyathĩ kĩla kyatongoew'e nĩ mũtavany'a wa kanisa ũũ Julius Mulwa. Ĩla tweethĩwa na atongoi mesĩ ndeto ya Ngai kana athwii ndetonĩ ya Ngai, nĩtwĩthĩawa na mbaĩ nzeo, community nzeo, na nthĩ nzeo. Nĩngwona maũndũ ma goonism mongelekile mũno. Yu vaa kanisanĩ ndwĩsa kwona goon, na nĩnonete andũ mailulutĩka mũno nĩ ũtongoi mũthũku ũtesĩ Ngai. Ĩla andũ memanya Ngai mbee, yani, seek the kingdom of God first, and the other things shall follow. Ona parliament, ona atongoi, ona asumbĩ maitũ mamanya Ngai, tũkethĩwa na ũtongoi mwaĩlu, na mũno mũno ũsakũani ũkĩte, tũkethĩwa na ĩvinda ĩseo na yĩ laisi, ĩte ya ũaani, nĩkwĩthĩwa maũndũ ala mathũku nĩmongelekile. Tĩsũvĩe mĩsyĩ yaitũ na aũme onthe nthĩnĩ wa nthĩ yaitũ, nũndũ ĩtĩnengeletĩte wĩa witũ. Nũndũ ĩtĩona andũ aingĩ idlers nthĩnĩ wa mataoninĩ, wathi ũkethĩa mũndũ nũũ ena vinya na ndekũtethya. Nĩngũmwĩsũva ndaĩanĩ ya Yesũ, nũndũ vau mũndũ ilye mana, nĩvo Satani ũkwosa mwanya, na ũyĩsa kwĩthĩa maũndũ nĩmathi naĩ. Kũya nĩkwooka, na maũndũ angĩ mathũku nĩmavikĩa kwĩthĩwa mayũka. Kuma Mĩtavonĩ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Silĩlĩka mwendonĩ wa saa 1, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Ndatĩka mbũthũ syũkĩte, nĩ na mũndũ wĩ Saul Shabeti, twĩtha tũnengeleelya kĩla kĩ ĩthangũnĩ ya The Standard na ĩthangũnĩ ya The Daily Nation. Ndũkathi vaasa.